Halo guys, kita mau ambil paket. Ambil paketnya di Pacitan. Ini ayahku keberatan sekali bawa paketnya. Kemudian paketnya dinaikin mobil sampai rumah, terus kita di unboxing. Lihat nih, detail TV-nya bagus. Warnanya hitam, aku suka banget. Langsung aku lihat polisi badut. Si badut itu kartun yang aku suka. Nih lucu banget nih. Pojok kuenya nempel di muka. Itu Lulu, itu lagi makan, terus dikejar. Untuk TV-nya, nilainya silakan dibeli.